Sapaatip akunnera 18 aallartiinnaqaaq, ukioq mannalu pisarneq malillugu imigassamik aalakoornartumik nunatsinni atuisarnerput qanorlu killiliisarnerput isiginiarneqassaaq. Illoqarfinnimi nunaqarfinnilu 40-ni aaqqissuussinissamut tapiisoqareerpoq malunnartitsisoqalereerlunilu. Paquminerami suli inuit takkuttartut makkuninngaluunniit soorlu paasissutissanik tigusinissaminnut suli qunulaartarput. Inuugujoq, sapaatip akunnera 18-imi Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allamulli tunngasumik sammisaqaqqaassaagut. Kinguaassiuutitigut atornerluisuusartut immikkut ilisarnaateqakkajuttartut uani nalunaarusiami saqqummeqqammerpoq. Kinguaassiuutitigut atornerluisimasut kikkuunersut aamma atornerluisuusup pinerlunnginnermini pissuserisartagai nalunaarusiami atuarneqarsinnaavoq. Nalunaarusiap SFI meeqqat inuusuttullu kinguaassiuutitigut atornerlunneqartarsimasut pillugit nalunaarusiaravai. Kikkulli kinguaassiuutitigut atornerluisimanersut procentinngorlugit ima isikkoqarput. Kinguaassiuutitigut atornerluisut 17 procenti tassaapput angutit ilisarinngisimanngitsut. Inersimasut meeqqat inuusuttuaqqalluunniit ilisarisimasaat atornerluisimasut 9 procentiupput. Kiisalu 6 procenti kinguaassiuutitigut atornerlunneqartumit ungajassukkut ilaqutarineqartarput. Kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut simatillugu nalinginnaasooq kinguaassiuutitigut atornerlunneqartup atornerluisoq kinaaneranik ilisimannittuusarmat. Tamannalu oqartussanit pinaveersaartikkuminaatsinneqartarpoq. Kinguaassiuutitigut atornerlunneqartup pinerluttoq ilisarisimasarpaa. Ifølge den her undersøgelse, så Misissuineq una malillugu amerlanerpaartaa tassaapput ilaqutariinnit ilisarisimaneqartut, imaluunniit inersimasut inuusuttup meeqqalluunniit arlaatigut ilisarisimalersimasaat, imaluunniit allaqqasoq malillugu allat. Pineqaatissinneqareersimasut pinerluummut assingusumut unnerluutigineqartarneri politeeqarfinni aamma takornartaanngilaq. Suliassaateqarpugut aamma, tassa suliassaateqartarnikuuvugut uteqattaarisut ila anstalteriarlutik, arlaannik iliuuseqaqqittut. Meeqqanilli aneertunik qammaaniartut aammalu unnukkut taartumi arnanik kisimiillutik pisuttunik kinguaassiuutitigut atornerluinissamik siunertaqarlutik saassussisut takornartaanerusut pinerluttunit isumaginnittoqarfimmi sullissisut Qanoruumit oqaloqatigisatta oqaluttuaraa. Tassami ilisarisimariikkat aalakoorsimatillutik pinerluttuusarmata. Altså, undersøgelsen viser, at der i høj grad er Misissuinerup takutippaa imigassartorsimasoqartillugu kinguaassiuutitigut atoqateqaqqaarneq imaluunniit kinguaassiuutitigut atornerluisoqartartoq. Pineqaatissiisoqassatillugu naliliiniarneq ilaatigut ajornaatsuinnaaneq ajorpoq. Siullerpaamik taamaaliornersoq imaluunniit arlaleriartuunersoq imaluunniit pineqaatissinneqarsimanersoq siornatigut assingusumik. Arlaleriarlunili pinerluttoqannginnerani maanna pinaveersaartitsinissaq siunniunneqarpoq. At vi får styrket de forebyggende indsatser. Maannagaaq kinguaassiuutitigut atornerluisoqartarneranut pinaveersaartitsineq nukittorsarneqartariaqarpoq. Pinaveersaartitsisoqaraluartorli arlaleriarluni kinguaassiuutitigut atornerluisimasutut pineqaatissinneqarsimasut sakkortunerpaamik pineqaatissinneqartarput. Killissaq aamma tikillugu aamma Herstedvesterimi aamma pineqaatissinneqarsinnaapput. Tassaniikajuttarput ukua arlaleriaq taavalu sakkortuumik atornerluisimasut. Issittumi siunnersuisoqatigiit ministerisa Nunavummi Iqalunni ataatsimiinnerat iluatsillugu naggueqatigut kulturimiinnik nittarsaasipput. Puisip tuttullu amiinik atisalersorsimapput saniatigullu aamma apummik illuikkiartoqarluni. Meeqqat puisip amiinik atukkersorlutik aamma aliikkusersuipput. Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq Issittumi siunnersuisoqatigiit ataatsimiinneranni peqataasoq ippassaq oqalugiarpoq. Issittumi inuit nungusaataanngitsumik piniartarnerat pingaartillugu Vittus Qujaukitsup oqalugiarami pingaartillugu eqqartorpaa. Puisinniartarnerit, aaffanniartarnerit, tuttunniartarnerit, umimmanniartarnerit aamma nannunniartarnerit kinaassutsitsinnik inuunitsinnullu aalajangiisuupput, Vittus Qujaukitsoq oqalugiarami ilaatigut oqarpoq. Tele-Post Greenlandimi pisortaanerugallartoq Sten Montgomery Andersen pisortaanermullu tullersortaagallartoq Per Svendsen tamarmik atorfeqarallarnerminniit tunuarput. Tele-Post Greenlandip namminersortunngorsarneqarnissaa pillugu suliami pisortaanerugallartup tullersortaatalu Tele-Postip siulersuisuinut naammaginartumik suleqateqarsinnaasimannginnertik tunuarnerminni pissutaatippaat. Pisortaanerugallartutut tunuartup tullersortaatalu Tele-Postimi atorfeqarnerminnut, tassa aningaasaqarnermut pisortatut namminersortunullu pisortatut uteqqissasut Tele-Postimiit ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Tamatuma saniatigut annertunerusumik aamma oqaaseqartoqarusunngilaq. Sapaatip akunnera 18 aallartinneqaaq, ukioq mannalu pisarneq malillugu imigassamik aalakoornartumik nunatsinni atuisarnerput qanorlu killiliisarnerput isiginiarneqassaaq. Nunaqarfinnilu 40-ni aaqqissuussinissanut Namminersorlutik Oqartussat tapiissuteqarput. Ullumilu sapaatip akunnera 18 aallarnerlugu ingerlaqatigiittoqarpoq. Nuup Qeqqani nalunaaqutaq pingasunngoriartornerani pisuttuaqataasussat aggiapput. Aggertullu siulliit ilagaat Sara Frederiksen. Ullumikkut peqataaninnut suna pissutaava? Ikiaroornartorlu imigassat pillugit taavalu angajoqqaat neriullugit imaattorniassasut silattussasut. Taavalu neriullugit inuiaqatigiilluta ikioqatigiissinnaassasugut taakku tungaatigut. Aqqutissarput. Neriuffik Nuummi siulittaasoq Birthe Kielsen pisunnissamut aaqqissueqataasoq nunap assinganik titartakkamik peqataasunut tunniussuivoq. Taamaalilluta suleqatigiilluta, una sapaatip akunnera pinaveersaartitsinermut tunngasoq suleqataaffigerusullutigu. Imigassap aanngajaarniutillu sunniutipiluisinnaasaa pillugit atuagassanik Kommuneqarfik Sermersuumi pitsaaliuinermik siunnersorti soqutiginnittunut tunioraavoq. Paquminarami suli inuit takkuttartut makkuninngaluunniit soorlu paasissutissanik tigusinissaminnut suli qunulaartarput. Taamaattumik pingaartorujussuuvoq angerlarsimaffimmi sumiluunniit, inuusuttut ornittagaanni atuarfimmi oqallisaajuaannartarnissaa. Inuunerissaasut peqqinnissaqarfik sinnerlugu aamma ullumi peqataapput. Taamaalilluta aamma pinaveersaartissinnaatit peqqiilliutit nappaatit aamma pinaveersaartissinnaatit inuunerput paarilluaritsi. Illoqarfinni 15-ini aamma nunaqarfinni 25-ni sapaatip akunnera 18-imi aaqqissuussinissanut Namminersorlutik Oqartussat tapiissuteqarpoq. Nuummilu pisoqavissussaaq. Aqagu marlunngornermi oqallinneq ingerlassaaq illorpummi. Pingasunngorpat, Blå Korsip illuutaanni uillutit eqqartooruk sammineqassaaq arfineq-marlunut taavalu arfineq-pingasut Qeqqata Nuiffimmi sisamanngorpat inuusuttut suliannik sammisaannik, nuna tamakkerlugu KNR-ikkut aallakaatitsisoqassaaq. Ullumilu aaqqissuussisoq aggersimasut amerlammata iluarisimaarinniippoq. Nuannaartorujussuuvoq taamatut amerlatigisut peqataammata aamma inuusuttut oqariartuutit taanna iluatsillugu aamma saqqummiummassuk nuannersorujussuuvoq. Sapaatip akunnera 18-imi aaqqissuussinernut 100.000 koruunit Namminersorlutik Oqartussaniit tapiissutigineqarput. Tasiilami inuusuttut timersornerup saniatigut sammisaqarfiusinnaasumik amigaateqartartut sammisassaqarfimmik soorlu nipilersornermik sungiusarfiusinnaasumik peqalernissaat qanilliallappoq. Suliniut Paamiut asasaaramut assingusoq ukiuni pingasuni tulliuttuni 3 millioner koruuninik P. Koopmans Fondimiit aningaasaliiffigineqarmat. Pia Grø Christensen piareersarfimmi atuarfimminni nipilersorujoorpoq. Aalajangersimasumilli sungiusarfiusinnaasumik ornittagaqanngilaq. Timertitangaana tamarmik iluatsaqarpianngilaq fritidsklubberninngikkaanni. Ornittakkalli amigaatigineqarnera oqaluttuaannanngulerunarpoq. Suleqatigiit namminneq kajumissutsiminnik sulisut arfineq-pingasut missaanniittut januaarimi aallartipput. Assinguvoq Paamiut asasarami, suliaqarnikunut taakkua sulinikut taassuminnga suleqataanikut maani aamma taamatut ingerlatsisoqarnissaanik suliniuteqaramik. Timersortarfiup saniatigut inuusuttut ornittagaat 21-leereersimasunut isersimaffigeqqusaanngilaq. Sammisaqartitsivillu pisariaqartinneqaqaaq. Amigaaleqartaqaagut inuusuttut amerlaakkaajut amigaaleqartiloraluartarput. Sammisassaqartitsivik pilersaarutaasoq illumi sananeqareersimasumiissaaq, kajumissutsiminnillu suleqataasut inuusuttut kissaataat paasiniarlugit marsimi katersuutsitsipput. Assigiinngitsorpassuit eqqartorneqarput inuusuttut takorluukkaminnik siunnersuuteqarput assersuutigalugu nipilersornermi sungiusarfiusinnaasumik takorluuipput. Pia Gry Christensenip guitarerluarsinnaalereersimagaluarluni sungiusartarfeqaraluarpat pikkorissinerusinnaanini qularinngilaa. Sammisassaqartitsivimmullu pilersitseqataanissamut piareersimavoq. Qilanaarpoq ankara. Aamma aaqqip tiililissagaluarpat igeeqalaarusuppunga. Illu kulturikkuunerusoq sammisassaqartitsivissaq sumiissanersoq maannamut suli aalajangiiffigineqanngilaq. Piffissalli, piffissamili aggersumi sumiinnissaa qaqugulu ammarnissaa paasissutissiissutigineqassaaq. Arfininngormat Nepalimi nalunaaqutaq 11.56-inngortorlu nuna sajorujussuarmat Richter skala naapertorlugu sajorujussuarneq 7,9-miissimavoq. Sajorujussuarneq Nepalip avannaata kangiani 77 kilometerinik ungasitsigisumi Kathmandumi Bangladeship ilaani Indiallu avannaatungaani malugineqarsinnaasimavoq. Nepalimi inuppassuit maannamut 3726 missaat ajunaarsimassasorineqarput, 6538 missaat aqqunartitersimassangatinneqarlutik. Sulilu 5000-it tikillugit amerlanerusinnaasut pisortat oqaatigaat. Nepalimi nunap sajorujussuarnerata kingunerisaanik nunarsuarmi qaqqat portunersaanni Mount Everestimi apussuit tulleriisungaannarlutik sisooqattaarput. Qaqqasiortartut 17-it apussuup sisorneratigut ajunaarsimassangatinneqarput, tamannalu qaqqarsuarmi ajunaarnerit ajornersaattut nalunaarutigineqarluni. Nepalimi ukiut 81-it matuma siorna, tassa 1934-mi, nuna sajorujussuarmat Richter skala naapertorlugu 8,3-miissimavoq, 8500-llu ajunaarsimallutik. Amerika Kujalliup kitaatungaani Perumi arfininngormat tumerparpaarpalaaq tusarsaavoq. Nipilersuut taaneqartartoq cajón atorlugu nipilersornermik nuannarisallit 3500-nit ikinnerunngitsut katersuullutik Perumi illoqarfimmi Limami rekordiliiniarlutik qittallutillu nipilersorput. Naapeqatigiinnersuaq International Peruvian Cajón Festivalimik taaneqarsimasoq ukiut arfineq-pingajussaa maanna ingerlanneqartoq meerannguaniit utoqqarsuarnut peqataaffigineqarpoq. Mikisuullunga nipilersortalerpunga nuannaaqaaralu. Ilinniartitsisumik nipilersornermi ilinniartippaanga. Nipilersuutillu tamaasa ilikkarusuppakka. Assammik arsarluni pissartanngorniunnerni piumaneqartaqisut uku sit inussaminit pissarsiarineqarsimalereerput, tassalu ilimagineqareersutut GSS-ip arnartaasa taamatullu angutitaasa pissartanngorniutivinnerni ajugaanermikkut pissarsiaraat. Angutinilu tupaallaatigineqarnerpaajullutik Norsaq HC Aasiaat sølvinnapput. Aatsaallugooq Norsaq HC-kkormiut aallarteruttulerput. Inunnik 2000-inik ikinnerunngitsunik Nuummi Inussivimmi isiginnaarteqarlutik assammik arsartartut pissartanngorniutivinneri ingerlanneqarput. Aasiammiut angutitaat Norsaq HC unammisaqattaarnerni tupaallatsitsinngaatsiaqaluni pissartanngorniutivinnermi GSS Nuuk unammivaat. Finaleannguarput aamma nuannisaqaagut GM-erluarlutalu misigilluta. 2014-imi Norsaq HC ilungersoraluaqaluni normu femminngorpoq sungiusaasumik naammagineqanngeqisumik. Ukiut kingulliit eqqarsaatigissagaanni pingasut angusarput pitsaanerusumik taarserusullugu sungiusarnerput sakkortusivarput. Taavalu aamma arsartut suleqatigalugit sungiusaqatigiinnissamik aalajangeeqatigiinneq aallaaviuvoq massakkut angusatsinni takutitsisoq. Norsaq HC sungiusarluarsimagaluarlutik qanoq inissikkumaarnissartik ilisimanngilaat. Sungiusarsuarnikuuvugut aamma nalunartinnikuuarput qanoq inissisimanerluta nunani illoqarfiit allaninngaanniit. Imminulli upperineq ajugaarusussuseqartitsilersarpoq. Kisianni upperivarput nammineq finaleanngorusunnikooqaarput. Nammineq arsariaaserput aamma upperalutigu. Taamaalillunilu ajugaanniutivinneq Norsaq HC-rmiut anguvaat. Finaleannguarput aamma nuannisaqaagut GM-erluarlutalu misigilluta. Norsaq HC GSS-imut ilungersoraluaqaluni ajugaanngitsoorpoq taamaattorli 2015-imi pissartanut tullersortinngorlutik. Ukua unamminerit angerlarutta takusaqattaassavagut, taava sunaana amigaatiginerugipput, taava taakkua aallaavigalugit sungiusarnerput nangeqqissuarput. Naak pissartanngorniunnerit naammassereeraluartut sungiusarnerit nangeqqinneqarnissaat naqissuserneqareerpoq. Ingerlatissavakka aamma misigisimagama suli tunniussassaqarlunga, taavalu aamma suli tunniussassaqartut. Aatsaat aallartippugut. Taamaattumik suli takusarnissarput naatsorsuutigissavarput. Aappaagu 2016-imi sumi aammalu qaqugu assammik arsarluni pissartanngorniuttoqassanersoq suli aalajangiivigineqanngilaq, aalajangiivigineqarnissaalu pissangatigisassat aamma ilagisariaqassavaat. Josef Lund Josefsen erinniarsuarnik erinarsortartoq tusaamalluagaarput. Sisimiuni erinarsornermik pikkorissartitsisoq, pikkorissartullu allat ilaat tassuugu tamassami pulaartigineqassapput. Illuikkiarlu alutornarluinnartoq immikkut immuit puukuit atorlugit sanaaq aamma sammineqassalluni. Siullermilli silamut ilimasaarut Dorthea Johansenimit saqqummiunneqaqqaarallassaaq, tassalu Qanorooq, unnussiorluarisi.